Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, kaum muslimin wal muslimat, keluarga sabarataan, jamaah rahimani wa rahimakumullahu jami'an. Alhamdulillah, selalu kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, terutama yang pada kesempatan malam hari ini memberikan kepada kita taufiknya, kesempatannya dan kesehatan sehingga kita dapat berkumpul dalam sebuah majelis ilmu, membaca sebuah kitab yang disusun oleh Al-Imam Muhammad bin Ismail Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, yaitu kitab Sahih Al-Adabil Mufrad, yang mana pembahasan kita masuk pada tema seputar anak yatim, yang merupakan turunan dari tema besar, yaitu berbuat baik kepada umat manusia secara umum supaya menjadi orang nang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Pada bab-bab nang sebelumnya atau hadis-hadis nang sebelumnya sudah kita bahas beberapa hal yang kaitannya tentang berbuat baik kepada anak yatim, ya. Mulai dari pengertian yatim itu apa, ya, yaitu man mata abuhu walam yablugh, seorang anak yang ditinggal wafat oleh abahnya dalam kondisi anak tersebut belum baligh, ya, belum sampai usia baligh. Kemudian kita membahas juga keutamaan mengurus anak yatim, ya, di mana anak yatim itu ada beberapa macam, ya. Yang pertama, anak yatim secara umum keutamaannya adalah pahalanya itu kayak pahala ibadah jihad atau kayak pahala ibadah puasa sunnah lawan qiyamul lail, salat malam, ya. Kemudian kita membahas juga tentang keutamaan mengurus anak yatim nang masih ada hubungan keluarga lawan kita, ya, keutamaannya ada bertambah, ya, yaitu pengurusan tersebut, mengurus anak yatim nang masih ada hubungan lawan keluarga kita, balasannya adalah perbuatan tersebut akan menjadi penghalang kita dari sentuhan api neraka. Nah, maka insyaallah malam hari ini keluarga sabarataan rahimani wa rahimakumullah, kita tarusakan pembahasan kita sambung ke bab nang seterusnya yang diberi judul oleh Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala dengan babun fadlu man ya'ulu yatiman min abawaih, ya. Imam Bukhari rahimahullahu taala memberi judul bab ini dengan keutamaan mengurus anak yatim nang kuitannya kedua-duanya sudah meninggal dunia. Kalau nang semalam, nang pemulaan pembahasan tentang anak yatim itu umum. Anak yatim nang mamanya masih ada kah, nang ada hubungan keluarga kah, kada ada hubungan keluarga kah, nang kuitannya kedua-duanya meninggal dunia kah, itu umum, masuk ke dalam pembahasan kita nang sebelumnya. Nah, malam hari ini bila ada anak yatim yang kebetulan misalnya kada hanya abahnya nang kadada, tapi mamanya kadada juga meninggal dunia, ya. Jadi inya aja lagi seorangan umpamanya. Nah,
apabila ada orang yang mengurus anak yatim nang kondisinya seperti ini, maka ada keutamaan tambahan lagi. Nah, jadi lamun misalnya digabung kondisinya sudah anak yatim, ada hubungan keluarga lawan kita, kemudian mamanya meninggal juga sudah. Lamun kita urus anak yatim yang kondisinya kayak ini, maka ada 3 macam keutamaan yang didapatkan. Nah, keutamaan yang ketiga kita bahas pada kesempatan malam hari ini insyaallah taala. Imam Bukhari membawakan sebuah hadis dalam bab ini dari Murrah Al-Fihri, ya, seorang sahabat yang mulia, ya, Murrah Al-Fihri radhiyallahu anhu, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, ana wa kafilul yatimi fil jannati kahataini au kahadhihi min hadhih. Ya. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku lawan orang nang maurusi anak yatim pas di dunia, kaina di surga itu kahataini, seperti posisi 2 jari ini. Nah, perawi hadis menjelaskan 2 jari nang dimaksud ini adalah jari telunjuk lawan jari tengah, ya. Jadi Nabi SAW mengatakan ana wa kafilul yatimi fil jannati kahataini, ya. Aku, ujar Nabi SAW, lawan orang nang mengurus anak yatim pas di dunia, terutama anak yatimnya ini kuitannya kedua-duanya sudah kadada lagi, mamanya meninggal juga sudah, kaina di surga kahataini, ya. Posisi paraknya pengurus anak yatim ini lawan Nabi SAW parak banar. Sidin ibaratkan paraknya itu nang kaya jari telunjuk kita lawan jari tengah, ya. Parak banar, artinya masuk surga sudah pasti, masuk surganya sudah pasti, ditambah jarak surga orang ini, ya, lawan surga yang ditempati oleh Nabi SAW itu baparakan, atau malah, ya, surganya sama tapi tetap kedudukan Nabi SAW lebih tinggi, ya. Jadi ini menandakan bahwasanya orang yang mengurusi anak yatim, apalagi kalau anak yatimnya tadi mamanya sudah meninggal dunia juga, ya, diurus dengan ikhlas, bujur-bujur kita mau urusnya nang kayak mau urus anak seorang juga, ya, maka balasannya surganya sudah pasti jadi jaminan, ditambah posisi surganya nang baik, ya, karena beparakan lawan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, ya. Nah, ini keutamaan nang ketiga dari mengurus anak yatim, ya. Karena keluarga sabarataan jamaah rahimani wa rahimakumullah, kalau kita lihat keutamaan mengurus anak yatim nang sebelumnya, nang pertama kan pahalanya itu sama lawan pahala orang berjihad atau orang yang melaksanakan ibadah sunnah puasa di siang hari, qiyamul lail di malam hari. Tapi itu kada jaminan masuk surga, karena bisa jadi orang yang berpahala banyak singgah dahulu ke neraka. Kenapa? Karena ada dosa yang harus dibarasihi dahulu, ya. Jadi masih ada kemungkinan, ya, singgah dahulu meskipun satu mat di neraka, ya. Satu. Kemudian keutamaan yang kedua yang kita bahas semalam adalah ini lebih tinggi lagi keutamaannya, ya. Selain dapat pahala seperti pahala orang berjihad, kemudian dipastikan kada tahayut api neraka. Artinya sah sudah masuk surga, cuman posisi surganya nang mana kada tahu lagi, ya. Meskipun posisi surga nang paling rendah tetap nyaman, tapi kan kita hendak nang paningginya. Nah, lamun hendak tinggi lagi keutamaannya, ya hadis nang mulia ini tadi jawabannya, ya, yaitu mengurus anak yatim yang kuitannya itu mamanya, ya, sudah meninggal dunia juga. Nah, lamun ini kawa kita gawi, ikhlas kita menggawinya, ya, diterima
gawian kita ini, amalan kita ini tadi oleh Allah Subhanahu wa taala, maka dipastikan masuk surga, surganya nang tinggi. Ya. Nah, ini keluarga seberataan jamaah rahimani wa rahimakumullah. Ya, jadi lengkap keutamaan yang kita ketahui dari mengurus anak yatim. Ya. Mulai dari pahalanya ganal sampai dipastikan masuk surga, sampai nang ketiga nang kita bahas tadi, posisi surganya posisi nang tinggi. Ya. Karena surga itu keluarga sabarataan jamaah rahimani wa rahimakumullah, lamun kayaknya sudah melihat inya dasar memberi kapingin. Ya. Dalam sebuah riwayat ada orang yang paling terakhir keluar dari api neraka, pauncitan, pahabisan. Nang lain tuntungan sudah barasih dosanya di neraka, ya, dimasukkan ke dalam surga. Tapi ada satu orang yang ampihan benar hanya keluar dari neraka. Ya. Karena dalam hatinya masih ada iman, ya, yang bobotnya nang beratnya itu kayak supaya gampang kita mengibaratkan kayak biji sumangka, halus, tapi ada iman. Nah, ini yang paling akhir keluar dari api neraka. Keluarnya dari api neraka, kemudian dalam riwayat tersebut, dalam hadis tersebut Nabi jelaskan orang ini kemudian dibarasihi, ya, mandinya dalam sebuah sungai yang ngaran sungainya itu adalah Al-Hayah, sungai kehidupan. Mandinya di situ, ya, kada lawas mandinya, lalu tumbuhlah ini tadi imbah hangit benar sudah ngaran pauncitannya keluar dari api neraka, hangit, ya, hirang sudah, jadi habuk sudah. Mandinya di sungai kehidupan tadi tumbuh pulang, ya, awaknya jadi baik pulang, ya, bahkan lebih baik daripada penciptaan yang sebelumnya. Imbah itu, imbah tuntung inya mandi, ya, Allah Subhanahu wa taala dengan rahmatnya, ya, mendekatkan orang ini kepada pintu surga nang paling bawah. Belum masuk surga lagi diparakakan aja. Ya. Akhirnya melihat surga dari jauh. Ya, imbah mandi tadi, imbah sudah baik awaknya, imbah sudah berhasil melihat inya surga dari jauh. Baluman masuk. Kemudian apa yang dikatakan oleh orang ini? Ya Allah, kawakah ulun diparakakan lagi sampai ke muhara lawangnya, sampai ke muhara gerbangnya tuh, nah kada masuk ada bapak, tapi beparak aja karena memberi kapingin tadi. Akhirnya diparakakan, ya, diparakakan oleh Allah Subhanahu wa taala sampai inya ke muhara gerbangnya surga. Sampai di situ melihat nang di dalam pinarami orang nyaman, sekalinya hendak masuk. Ya Allah, ulun hendak dimasukkan ke dalam surga. Ya, pada tadi bepadah sampai muhara lawangnya aja. Tapi karena kada tahan hendak masuk surganya, hendak juga masuk surga. Ya. Maka akhirnya orang ini dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam surga nang paling rendah. Yang mana surga paling rendah itu setara dunia, ya, setara 10 kali lipat dunia lawan isinya. Itu surga nang paling rendah. Ya. Itu yang didapatkan oleh orang yang paling terakhir tadi keluar dari neraka. Ya. Nah, tentu ini surga yang paling rendah aja kayak ini, kayak apa surga yang paling tinggi. Ya. Dan Nabi SAW memerintahkan kepada kita supaya berisi cita-cita masuk surga itu jangan nang parandahnya, harus nang paling tinggi. Ya. Jadi Nabi SAW kalau kalian meminta surga kepada Allah, mintalah surga Firdaus nang paningginya. Ya. Jadi boleh kita cita-cita masuk surga nang paling tinggi. Nah, salah satu amalan nang kawa kita gawi adalah mengurusi anak yatim, terutama nang kondisinya, ya, mamanya sudah kadada juga, sudah meninggal dunia. Ya. Wallahu a'lam. Ini bab tentang keutamaan mengurus anak yatim yang orang tuanya kedua-duanya sudah meninggal dunia. Ya. Kemudian keluarga sabarataan jamaah rahimani wa rahimakumullah, kita terusakan ke bab nang setelahnya. Imam Bukhari rahimahullahu taala
memberi judul bab ini dengan babun kun lil yatimi kal abir rahim. Bab jadilah engkau terhadap anak yatim seperti bapak yang penyayang. Ya. Nah ini bab yang luar biasa. Kenapa? Karena Imam Bukhari membawakan sebuah riwayat dari Nabi Daud alaihi salam yang isinya itu prinsip-prinsip kehidupan. Ya. Kaidah-kaidah kita nang tapakai benar gasan menjalani kehidupan di dunia ini. Ya. Masuk kita ke dalam hadisnya atau riwayat dari Nabi Daud alaihi salam, ya. Di mana Daud alaihi salam mengatakan, "Kun lil yatimi kal abir rahim." Jadilah engkau bagi anak yatim itu seperti bapak yang penyayang. Ya. Kenapa demikian? Karena bilanya anak yatim itu kita anggap kayak anak saurang, ya, pasti pengorbanan kita maksimal. Karena dianggap anak saurang. Ya. Sehingga kita kada tanggung-tanggung lagi mau usahakan yang baik-baik gasan anak yatim ini. Sebagaimana kita, ya, kada pamalar, kada hitung-hitungan gasan anak kandung kita seorang, ya. Kalau kita kawan memposisikan diri ke itu juga kepada anak yatim, maka kita akan maksimal mengurus anak yatim. Bahkan karena bab-bab setelah ini, ya, ada contoh kayak apa menjadi abah yang penyayang bagi seorang anak yatim. Ya. Nah, sebelum kita lanjutkan pembahasan hadis atau riwayat dari Nabi Daud alaihi salam ini, ada satu hal yang menarik di sini jamaah rahimani wa rahimakumullah, yaitu Nabi Daud alaihi salam, ya, mengatakan di sini kal abi ar-rahim, seperti ayah yang penyayang. Kada sidin katakan seperti ibu nang penyayang. Ada alasannya. Kenapa? Karena sejatinya nang mausahakan kehidupan mencari akan nafkah, mausahakan pendidikan, ya, melindungi bila ada apa-apa, ya, itu memang pada asalnya adalah lalakian. Ya. Oleh karena itulah di sini nang ditekankan untuk menjadi penyayang adalah seorang laki-laki. Karena memang sifat dasarnya bebinian itu penyayang sudah dari awal. Ya. Cuman kan karena bebinian kada ada kewajiban mencari nafkah, ya, sehingga kada kawan mengusahakan lebih. Maka di sini yang dituntut, ya, untuk menjadi penyayang adalah seorang laki-laki. Maka jadilah kita, terutama, ya, kaum laki-laki, seperti bapak yang penyayang kepada anaknya pada saat mengurus anak yatim. Ya. Jadi bahimat benar mengurus anak yatim kayak mengurus anak seorang. Ya. Ada sebuah riwayat yang sayangnya riwayat ini lemah sanadnya. Ya. Riwayatnya ini tentang kisah Ibnu Umar, ya, radhiyallahu anhuma, Abdullah bin Umar. Sidin itu diriwayatkan bila makan, ya, makan apa aja, makan siang, makan malam kah, pokoknya bila makan, sidin kada hendak mulai makan sampai paling kada ada saikung anak yatim atau orang miskin umpat makan lawan sidin. Ya. Sayangnya riwayatnya lemah, jadi kita kada baca. Ya. Di riwayat tersebut disebutkan Ibnu Umar pernah suatu ketika hendak makan, tiba-tiba kadada anak yatim yang biasanya umpat makan lawan sidin. Jadi sidin kada hendak makan dahulu sampai tatamu anak yatim tadi. Ya, imbahnya tatamu, ya, dikiau anak yatim tadi umpat makan lawan Ibnu Umar, kemudian dipasani oleh Ibnu Umar, imbah ini jangan kemana-mana, bila jam makan ke sini. Nah, saking sayangnya, ya, sidin lawan anak yatim ini, yang padahal lain keluarga sidin. Ya, tapi tadi, ya, sayangnya sanadnya lemah, ada perawi yang bermasalah, jadi kita kada baca. Tapi itu kalau seandainya bujur, kalau seandainya sanadnya kuat, maka luar biasa pengamalan para sahabat. Karena ada yang sanadnya sahih, ya, riwayat tentang Aisyah yang kita baca. Kalau yang Ibnu Umar tadi kada kita baca. Baik. Selanjutnya, ya, Nabi Daud alaihi salam mengatakan, ya, setelah berpesan kepada
kita, jadilah bapak yang penyayang kepada anak yatim. Kemudian beliau mengatakan, wa'lam annaka kama tazra'u kadzalika tahsudu. Ketahuilah, sebagaimana engkau menanam, maka seperti itu pula lah engkau memanen. Ya. Apa yang kita tanam, ya, karena hasilnya, ya, seperti itu juga yang akan kita dapatkan. Ya, dan ini berlaku benar gasan kehidupan kita di dunia. Ya. Nang ngarannya menanam, ya, bercocok tanam, itu kan kada hari ini ditanam hari ini tumbuh. Pasti ada waktunya. Ya. Pasti perlu waktu menghadangi sampai inya tumbuh. Tapi biasanya orang hakun aja, rela aja menghadangi sampai tiba saatnya dipanen. Nah, pada saat bermuamalah lawan manusia, terutama lawan anak yatim yang kita tahu tadi kada kau membalas apa-apanya, ya, diperlukan kesabaran menghadangi hasilnya sebagaimana orang yang menanam tanaman menghadangi hasilnya. Karena memang kayaknya kita panen hasilnya itu nang paling utama di akhirat. Ya, kita tanam, ya, di dunia, mau urus anak yatim tadi itu ibaratkan menanam, nah hasilnya kayaknya diperoleh di akhirat. Makanya tadi 3 keutamaan mengurus anak yatim, sabaratan hubungannya lawan akhirat. Ya, pahala nang ganal, terlindung dari api neraka, sampai dapat surga nang tinggi. 3-tiganya urusannya akhirat. Tapi menanamnya pasti di dunia. Ya. Nah, artinya apa dari pesannya Nabi Daud alaihissalam ini? Artinya saat mengurus anak yatim itu harus sabar. Nang kaya orang bacocok tanam, ya, menanam sesuatu, ini sabar menghadangi. Ya, saban hari, ya, diurusinya, dipantaunya, dilihatinya. Ya, macam-macam pokoknya diusahakan benar supaya ada hasilnya nih. Nah, sama mau urusi anak yatim kayak itu juga. Ya, usahanya harus maksimal, ya, layaknya seorang ayah, seorang abah yang penyayang kepada anak kandungnya. Ya, dan itu dilakukan saban hari. Ya, terus saban hari. Ya, meskipun ngalih kita tetap usahakan. Ya. Nah ini, ya, permisalan yang sangat baik, ya, pesan yang sangat baik dari Nabi Daud alaihissalam. Kemudian, ya, setelah itu beliau mengatakan, ma aqbahal faqra ba'dal ghina wa aqbahu min dzalika ad-dhalalatu ba'dal huda. Tidak ada kondisi yang lebih buruk daripada menjadi fakir setelah sebelumnya kaya, ya, bangkrut setelah sebelumnya untung. Itu kondisi yang kada baik Nabi Daud alaihissalam secara hitungan duniawi. Ya, kalau akhirat belum tentu, tapi hitungan duniawi nang tadinya untung imbah itu bangkrut, kita lihatnya kondisinya memburuk tuh. Tapi ujar Sidin, wa aqbahu min dzalika ad-dhalalatu ba'dal huda. Tapi ada yang lebih buruk lagi daripada itu, yaitu apa? Menjadi tersesat setelah sebelumnya berada di jalan nang lurus. Ya. Nah, apa kaitannya lawan bab ini? Ya. Para ulama menjelaskan di antara kaitannya ada 2. Yang pertama, ya, pada saat mengurus anak yatim tadi perlu modal, perlu usaha segala macam. Sehingga sangat mungkin ekonomi kita nang kita pakai gasan mengurus anak yatim itu melemah. Tapi selama lain hidayah yang Allah berikan kepada kita nang melemah, itu masih kada apa-apa. Karena dikhawatirkan saat kondisi ekonomi kita melemah, kemudian anak yatim ini kada juga membalas perbuatan baik kita, ya. Nah, amalan yang bagus ini malah kita tinggalkan. Ya. Nah, ini ujar Nabi Daud alaihissalam, itu kondisi yang lebih buruk daripada melemahnya ekonomi kita. Ya. Lemahnya iman seseorang, lemahnya amal seseorang, menyerahnya seseorang dari beramal, ini lebih buruk daripada lemahnya harta orang tersebut. Ini makna atau faidah yang pertama dari lafaz ini. Faidah yang kedua menunjukkan bahwasanya anak yatim itu
lamun kadenan maurusi, ya, baik maurusi kehidupannya, nafkahnya, atau maurusi pendidikannya, maka dia bisa jadi berpaling dari nang tadinya kondisinya berada pada saat ada kuitannya, ya, ada ekonominya jadi lemah ekonominya, atau nang lebih parah daripada itu, anak yatim nang tadi ada kuitan, ada nang urusnya, ada nang mendidik, ketika kita kada ambil alih mendidik itu, inya berubah nang tadinya taat umpamanya kepada Allah Subhanahu wa taala lantaran inya asik mencari gawian, inya asik mencari nafkah, ya, akhirnya ditinggalkanlah, ya, ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka anak yatim ini kasihan jadinya. Ya, kondisinya sudah, ya, secara ekonomi, secara harta, ya, inya melemah, secara hidayah melemah juga. Maka disinilah tanggung jawab kita, ya, terutama anak yatim yang ada di lingkungan kita, apalagi yang ada di keluarga kita, untuk kita bantu pendidikannya. Ya, jangan sampai ada anak yatim yang harus menanggung rugi dua kali. Rugi secara ekonomi karena kada ada lagi nang menafkahi, kemudian rugi inya secara hidayah karena kada ada lagi nang membantu pendidikannya. Ya, maka luar biasa di sini pesan Nabi Daud alaihi salam, ya, bahwa sudah jadi tugas kita sabarataan nang mampu, nang diberi kemampuan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk membantu nang kada mampu. Ya, kalau kada ya kasihan tadi. Ya, kalau sekedar ekonominya nang melemah kada apa-apa. Ya, ini nang kita khawatirkan hidayahnya tadi nang melemah, ini kasihan lagi. Ya. Baik. Kemudian setelah itu beliau melanjutkan, wa idza wa'adta sahibaka fa anjiz lahu ma wa'adta. Apabila engkau menjanjikan sesuatu kepada seseorang, kepada temanmu, fa anjiz lahu ma wa'adta, maka tunaikanlah janji tersebut. Ya. Kenapa? Fa in lam taf'al yurath bainaka wa bainahu adawah. Karena kalau engkau tidak tepati janjimu, maka kelak akan ada permusuhan antara dirimu dengan temanmu. Ya. Oleh karena itulah kalau kita merasa kada sanggup untuk melakukan sesuatu, lebih baik kada maulah janji. Ya. Karena kalau sudah maulah janji, ya, apalagi orang yang dijanjiakan ini sudah mengharap benar, tiba-tiba kita kada kawa umpamanya, ya, jangankan kita kada bauzur, kita bauzur aja belum tentu orang kadang menerima. Ini mohon maaf benar nah, ulun kada kawa menunaikan janji nang semalam ini. Bujure mungkin orang secara lisan, secara zahirnya ayuh kada apa-apa, tapi bisa jadinya, ya, merasa sesuatu dalam dirinya karena mengharap tadi dijanjiakan sudah. Ya. Nah, maka oleh karena itu bila kita sudah terjanji, kita usahakan benar supaya kita kawa menepati janji tadi. Makanya di antara kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala, innallaha la yukhliful mi'ad. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu kada mengingkari janji. Apa yang Allah janjikan gasan hambanya pasti terjadi. Ya, kenapa? Karena manusia itu memang tabiatnya bila dijanjikan apa kemudian dipenuhi janjinya, ini senang. Ya. Sebaliknya apabila dijanjikan sesuatu kemudian kada tunai, kada tulus tadi janjinya itu, ya, maka akan muncul dalam hati manusia ini sesuatu nang kada menyamani hatinya. Ya. Dan ini lawas kelawasan, ya, bila terus ada dalam diri orang yang kecewa tadi, ya, bisa menimbulkan permusuhan. Ya. Kada hakun laginya mungkin beparak lawan kita umpamanya. Ya. Bahkan kada percaya lagi kita janjiakan nang lain, kada percaya lagi umpamanya. Ya. Sehingga kalau kita hendak menasihati umpamanya di suatu ketika kita hendak menasihati sesuatunya, kada hendak mendengarkan lagi karena sudah kecewa. Ya, jadi kalau kita sudah membuat janji, ya, maka kita usahakan kita tunaikan. Ya, kalau kita merasa kada sanggup, maka lebih baik kada usah berjanji. Ya. Kemudian setelah itu Nabi Daud alaihissalam melanjutkan, wa ta'awwadz billahi min sahibin in dzakarta lam yu'inka wa in nasita lam yudzakkirka.
Dan berlindunglah engkau kepada Allah Subhanahu wa taala dari teman yang seperti ini. Ya, seperti apa teman yang dimaksud? In dzakarta lam yu'inka. Kalau engkau menyebutkan kepadanya suatu keperluan, yang keperluan ini kita pakai gasan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita minta bantuan nih umpamanya. Ya, yang kaitannya itu gasan ketaatan kepada Allah. Ya, misalnya minta bantuan supaya diingatkan jadwal ke majelis ilmu, misalnya diingatkan jadwal sholat. Ya, pokoknya semua hal nang kawa membantu kita taat kepada Allah, kita meminta bantuan kepada orang. Ya, kalau orang ini kadahapun membantu kita, maka berdasarkan pesannya Nabi Daud alaihissalam, maka berlindunglah kepada Allah dari teman yang seperti ini. Artinya teman yang seperti ini kada perhatian lawan kebaikan kita bersama. Ya. Karena dimintai tolong gasan ibadah, inya kada akan menolong. Ya. Nah maka Nabi Daud alaihissalam ya, menganjurkan kepada kita untuk meminta pertolongan, perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala supaya jangan sampai ya baisi kawan yang seperti ini. Atau wa in nasita lam yuzakkirka, kalau engkau lupa ya, kada ingat melakukan suatu ibadah, kada ingat melakukan suatu amalan yang baik ya, engkau tidak diingatkan olehnya, jadi dibiarkan aja ya. Nah padahal kita sudah berencana benar hendak menggawi suatu amalan. Umpamanya tadi kalau kaitannya lawan bab ini tentang anak yatim, kita umpamanya biasanya ya saban hari ini ada aja kita memberi makan anak yatim yang kita urus, pas lagi kada ingat ya, karena manusia mungkin ada kesibukan kah ya, kita ada pikiran apa kada ingat ya, mengirimi makanan umpamanya makan siang kada ingat dikirimi ya. Dan ada orang yang tahu bahwasanya kita lagi kada ingat tapi kada mengingatkan. Nah di sini pesannya Nabi Daud, berlindunglah kepada Allah dari teman yang seperti ini. Ya, karena ada satu kebaikan yang kita akhirnya terluput gara-gara kada diingatkan. Ya. Nah ini keluarga seberataan jamaah rahimani wa rahimakumullah. Pesan dari Nabi Daud alaihi salam kepada kita, terutama tentang menjadi ayah yang penyayang kepada seorang anak yatim. Ya. Wallahu a'lam. Dan ini menjadi sebuah kaidah. Ya lagi-lagi menjadi sebuah kaidah yang harus kita terapkan, harus kita pakai dalam keseharian kita, terutama dalam mengurus anak yatim. Ya harus ada kasih sayang yang kita usahakan timbul dalam diri kita pada saat mengurus anak yatim. Nang kayak mengurus anak seorang juga. Ya. Baik, wallahu a'lam. Kemudian kaum muslimin dan muslimat, keluarga sabarataan jamaah rahimani wa rahimakumullah. Kita masuk kepada bab nang selanjutnya yang sekaligus menjadi bab penutup ya, baik penutup pembahasan seputar anak yatim maupun penutup majelis kita pada kesempatan malam hari ini ya, yaitu sebuah bab yang oleh Imam Bukhari diberi judul dengan babun adabul yatim, bab mendidik anak yatim ya. Kan tadi kita sudah bahas amalan yang utama, salah satunya adalah mengurus anak yatim. Nah salah satu bentuk cara kita mengurus adalah mendidiknya selain memberi nafkah. Nah di sini dibahas secara rinci ya, secara khusus oleh Imam Bukhari nang kayak apa cara mendidiknya, apa patokannya, apa kaidahnya ya. Hadis yang dibawakan oleh Imam Bukhari dalam bab ini ya, atau di sini athar ya, adalah sebuah riwayat dari dan tentang Aisyah radhiyallahu anha ya. Jadi ada seseorang ngarannya itu Syumaisah al-Atakiyah ya. Syumaisah ini artinya matahari kecil ya. Syumaisah seorang perempuan ngarannya Syumaisah datang kepada Aisyah radhiyallahu anha ya. Kemudian jaka bahasa orang wayah ini sharing ya, berdiskusi, minta
arahan minta pendapatnya Aisyah radhiyallahu anha tentang mendidik anak yatim. Ya. Kenapa datangnya ke Aisyah? Karena Aisyah ini terkenal mengurusi anak yatim, ya, dari ding sanak sidin seorang. Jadi kemanakan sidin itu kemanakan Aisyah banyak yang yatim. Dan itu diurus oleh Aisyah radhiyallahu anha, yang Aisyah sendiri pun kada memiliki keturunan. Ya. Tapi Aisyah melihat ada anak yatim masuk dalam tanggungan keluarganya diurus oleh sidin. Ya, kemanakan sidin banyak yang yatim. Makanya ada Syumaisah datang hendak bertakun kayak apa cara Aisyah radhiyallahu anha mengurusi anak yatim. Karena kan Aisyah ini binian, sedangkan pembahasan kita tadi lakian. Nah ini kayak apa Aisyah seorang binian bahkan kada berisi keturunan tapi kawa mengurus anak yatim nang banyak. Ya, berarti harat nih sidin mengurus anak yatimnya meskipun kada ada berisi pengalaman mengurus anak kandung. Ya. Makanya datang kepada Aisyah, ya, batakun kayak apa caranya. Apa jawabnya Aisyah radhiyallahu anha? Inni la adribul yatima hatta yanbasit. Ujar Aisyah radhiyallahu anha, aku mengurus anak yatim itu kalau seandainya harus memukul, aku pukul meskipun inya sampai berguling-guling di tanah. Ya. Nah ini hadis atau riwayat yang harus kita pahami baik-baik. Kenapa? Karena maksud dari hadis ini, ya, bukanlah memukul anak nang liwar sakitnya sampai inya, ya, kajar di tanah, ya, sampai kesakitan lain, itu maksudnya. Ya, karena kalau kita pahami secara sekilas saja seakan-akan boleh memukul anak, ya, sampai bintat umpamanya memukulnya, ya, lawan panding, ya, sampai habis. Nah, ternyata bukan itu pemahaman dari penjelasan Aisyah radhiyallahu anha ini. Ya, jadi ini harus kita pahami baik-baik. Memang secara zahir seakan-akan kita boleh memukuli anak, bahkan memukuli anak yatim, ya, sampai inya kesakitan. Padahal kada itu poin yang ingin disampaikan oleh Aisyah radhiyallahu anha. Para ulama menjelaskan, ya, bahwa yang dimaksud dari perkataan Aisyah radhiyallahu anha ini, ya, artinya apa? Aisyah itu tetap purun menolak permintaan seorang anak yatim. Kan anak yatim ini kasihan, kuitannya kadada, nama urusi kadada, apalagi mentah masuk keluarga kita seorang, timbul rasa kasihan. Nah biasanya kasihan inilah nama ulah kita serba membolehkan macam-macam. Hendak ini boleh, hendak itu boleh, kadada larangan pokoknya boleh terus. Ya, karena tadi, ya, kasihannya itu nama ulah kita akhirnya membolehkan macam-macam. Nah tapi Aisyah di sini menjelaskan batasannya. Bila seandainya permintaan anak itu atau anak yatim ini tadi melebihi batas atau bahkan membahayakan agamanya, kada ada manfaatnya, maka dengan tegas kita larang, kada kita berikan. Seandainya harus dengan memukul sedikit sehingga anak yatim ini jadi sakit hati kemudian berguling-guling di tanah, kada masalah. Ya, nyebetagih napakah umpamanya, kada kita bolehkan. Batagih pulang, akhirnya kita pukul sedikit, sakit kada sebujurnya, tapi kehendaknya kada tulus tadi, akhirnya sarik kekanakan, ya, akhirnya berguling-guling, berdingsar macam-macam segala macam. Ya, Aisyah radhiyallahu anha mengatakan di sini kada apa-apa itu sidin purun saja selama itu demi kebaikan anak yatim ini. Jadi bukan soal memukulnya nang gancang-gancang kada, ya, tapi soal kita tetap purun menolak permintaan anak yatim selama permintaan itu kadang mendatangkan manfaat, malah mungkin mendatangkan madarat. Ya. Jadi Aisyah di sini, ya, meskipun sidin bibinian yang perasaannya lebih lembut, ya, kemudian mengurusi anak yatim yang merupakan kemanakan sidin seorang, pasti rasa kasihannya lebih tinggi, tetap ada batasannya dan tetap purun, ya, kadang memberi setiap permintaan anak yatim tersebut, meskipun misalnya anak yatimnya tadi sampai menyenyarik, ya,
Karena masih halus kan ya sudah wajar. Ya, anak yatim tadi kan selama dia belum baligh, amun sudah baligh hilang status yatimnya. Ya, tapi selama ini kan yatim tadi berarti masih halus-halus. Nah, maka Aisyah radhiyallahu anha di sini menetapkan batasan. Memang betul kita disuruh berkasih sayang kepada anak yatim, tapi batasan kasih sayang itu adalah jangan sampai kita juga memberi atau mengiyakan setiap permintaan anak yatim ini. Ada kalanya kita harus menimbang permintaan anak yatim ini manfaatkah kadakah. Manfaatnya ditimbang lawan madorotnya beratan nang mana. Manfaatnya ada, tapi madorotnya umpamanya lebih ganal. Ya, maka kita tolak permintaan anak yatim ini tadi meskipun kita kasihan atau sayang kepada anak yatim ini. Nah, dan ini menjadi asas kita juga ya dalam mendidik anak kandung kita. Ya, sebagaimana anak yatim kita didik demikian, mendidik anak kita pun juga konsepnya sama. Ya, segala hal yang mendatangkan manfaat gasan anak kita usahakan. Ya, permintaannya yang mendatangkan manfaat, baik manfaat duniawi apalagi manfaat akhirat, ya kita usahakan. Tapi bila permintaannya itu ya manfaatnya sedikit atau malah kadada manfaatnya atau malah mendatangkan madarat, ya melanggar syariat umpamanya, maka ya kita tahan permintaan tersebut, kada kita kabulkan. Meskipun anak ya umpamanya menyanyarik, yaitu sebuah kewajaran. Ya seakan-akan Aisyah radhiyallahu anha memberikan keterangan kepada kita ngaran anak kada dituruti kemauannya menyanyarik ya wajar. Ya, ngaran masih halus, kemudian belum bisa lagi mungkin menalar manfaat madarat nang kaya orang tua juga menalar. Ya, jadi kada masalah, yang pentingnya diarahkan supaya kada dibiarkan ya semua permintaannya dituruti. Ya. Nah, ini sebuah kaidah dalam mendidik anak kandung atau anak yatim. Ini penutup pembahasan kita pada kesempatan malam hari ini, keluarga sabarataan rahimani wa rahimakumullah. Ya, dengan itu pula lah tuntung kita membahas pembahasan seputar anak yatim. Imbah ini babnya itu pindah tema pulang, yaitu tentang orang yang ditinggal ya, atau orang yang kehilangan anaknya. Kalau tadi anak yatim kan anak kehilangan kuitannya. Nah, kali ini orang ditinggal wafat anaknya. Nah, kayak apa adab kita, akhlak kita, sikap kita kepada orang yang mengalami musibah seperti ini. Ya. Ini yang insya Allah akan kita bahas di kesempatan nang akan datang biiznillah. Untuk malam hari ini insya Allah cukup sampai di sini. Yang salah, yang kurang ulun mohon maaf sebesar-besarnya. Wallahu a'lamu bis-shawab. Wa shallallahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.